Hola a todos, ¿cómo están? Bienvenidos a los martes de meditación. Hoy vamos a tener una meditación que se llama Meditación del Bosque, un lugar para entrar en ese bosque tan hermoso que podemos tener dentro de nosotros y conectarnos con nosotros mismos. Así que los invitamos a que se conecten profundamente. Este fin de semana tuvimos un seminario que se llama Claves Inicial. El penúltimo viene en el mes de noviembre. Este es el antepenúltimo y tuvimos alrededor de 45 personas, un seminario bien abundante. Así que me parece una muy buena experiencia que tuvimos este fin de semana. Este miércoles tenemos Mentes Conscientes y tenemos a un productor de ajos de la zona de la Consulta, que vamos a tener la oportunidad, así que todo lo que le quieras preguntar sobre eso estaría buenísimo, y también ha tomado los seminarios. Y el jueves comenzamos Claves 1, último seminario del año de esa índole, o sea, último Claves 1 que vamos a hacer. Así que esperamos que vayan, va a ser un seminario muy intenso, así que los esperamos. Bueno, espero que tengan una muy buena meditación. Y cierra tus ojos y concéntrate en tu respiración. Solo observa. Esta meditación te invita a realizar un viaje imaginario por la naturaleza, donde tendrás un encuentro muy significativo y de importancia para la sanación de viejas heridas. Ahora, vuelve a inhalar y exhala, y hazlo suavemente. Y vuelve a inhalar y exhalas. Y siente cómo el aire entra y sale por tu nariz con absoluta neutralidad y naturalidad. Inhala y exhala una y otra vez. Tú no tienes nada que hacer para que esto suceda. Solo observas. Y pon toda tu atención presente y concentrada en tu respiración. Recibes para ti y luego entregas al planeta. Y tomas conciencia que otros también respiran y comparten. Respira y observa. Y observa también tus latidos del corazón. Tomas conciencia cómo circula la sangre por todo tu cuerpo. Tú eres como un simple espectador. Fíjate hasta dónde llega tu respiración en tu cuerpo. Profundízala con calma y suavemente. Quédate contigo mientras te sientes respirando y te acompañas sintiendo entrar y salir el aire suavemente. Respira
Si te conectas a diario con esta respiración, estarás esperando volver a tener un momento como este, para hacerlo nuevamente. Y empiezas a sentir que eres tu mejor compañía. Y si experimentas que tú eres tu mejor compañía, a partir de ahora todo será distinto. Y practica otra vez. Inhala y exhala. Inhala y exhala. Y siente que puedes estar contigo mientras el aire te recorre completamente. Es posible que tu cuerpo empiece a relajarse cada vez más. Aflójalo un poco más y relájate. Relaja los pies, las piernas, las caderas, la espalda, toda la espalda. Relaja el pecho y abre el pecho en una inhalación profunda y luego suelta el aire y relaja la garganta. Inspira y vuelve a soltar el aire por tu garganta. Y anímate. Afloja el cuello también. Gira la cabeza hacia un lado y luego hacia el otro muy suavemente. Afloja los músculos de la cara. Observa que tu expresión va cambiando con la relajación. Estás contigo, acompañándote, amándote. Y profundiza más aún tu respiración. Y dirige tu atención ahora a un lugar en tu interior. Puede ser un espacio confortable en la zona de tu corazón. O bien un camino que recorres desde la cabeza a tu corazón. Imagina este camino a tu gusto. Hazlo agradable. Te relacionas con la conciencia de tu ser superior. Recurres a ese lugar interno de donde proviene la más alta sabiduría, la voz de tu ser. Esta guía sabia que posees interiormente, donde está todo tu poder. Tienes el poder interno para realizar cualquier cosa que tú quieras desde este lugar. Un poder intransferible que te pertenece por derecho de nacimiento. Visualiza que ese camino te conduce hacia un bosque y comienzas a caminar por el bosque. Los árboles te rodean, puedes oler el lugar, avanzas tranquilamente por el bosque y disfrutas de los sonidos, los olores. Y mientras avanzas, comienzas a escuchar un ruido de agua que corre, un ruido muy agradable.
y oyes el ruido cada vez más claramente. Cada vez ese sonido está más presente y te das cuenta que es agua de un arroyo. Y llegas al arroyo y puedes ver el curso del arroyo que termina en una cascada de agua cálida, una hermosa cascada rodeada de vapores de agua, con mucha espuma. Puedes distinguir las flores, oír los pájaros, contemplar todo el conjunto y te das cuenta que el agua cae en abundancia. Agua muy pura, muy clara, agua cálida, que cae abundantemente. Y en la arena golpea y forma pliegues en la arena, alrededor de rocas. Tu visión se llena de esta cascada de agua y el agua apacigua tu espíritu, llena tus oídos, te sientes bien contigo mismo. Se transforma en un momento importante para ti y estás dispuesto a quitarte la ropa y lo haces ahora y estás en el medio del paisaje tal como tú naciste y decides entrar en esa maravillosa cascada de agua pura, de energía tonificante, y entras. Y ya estás ahí y sientes cómo cae el agua por tu cabeza. Es un agua ligera y mientras la dejas caer por todo tu cuerpo, sientes como si fuera una caricia que desciende por tu cara, por tu cuello, por tu columna vertebral, por todo el cuerpo. Imagínala siguiendo todos los caminos interiores y exteriores. Siéntala descender a lo largo de tu cuerpo, a lo largo del pecho. Siente cómo pasa por el vientre, entre las piernas, hasta llegar a los pies. Siente en los pies cómo se envuelven las plantas totalmente arraigadas en tus pies, en el contacto con el suelo. Y aprovechas este momento para sentir el agua acogedora que recorre todo tu cuerpo y lava tu cuerpo. E imaginas que penetra dentro de ti y purifica tu cabeza, tu cerebro, tus pensamientos, y purifica tus emociones, y dejas que el agua entre más en ti y purifica tus células, las limpia y las sana. Tus tensiones musculares son eliminadas, los malos recuerdos son sanados y limpiados, las viejas heridas son completadas. Todo aquello que deseas liberarte en este momento es arrastrado por el agua y liberado ahora. Y sientes al agua que entra en tu cabeza en una forma circular
en todo tu interior y sale por tus pies, limpiando todas las impurezas que deseas deshacerte. Y progresivamente te sientes nuevo, limpio y puro. Toma conciencia del sentido profundo de esta pureza que has decidido hacer entrar en ti y que ahora te llena profundamente. Te sientes ligero, extremadamente ligero, dispuesto a la nueva vida que está delante de ti. Tu cuerpo está libre de todo aquello que te estorbaba. Y ahí, en esa maravillosa desnudez, en el medio de la naturaleza, sal de la cascada y da un paseo por el bosque. Y vuelves a unirte con el universo. Te sientes uno con el universo. Y date tu tiempo para encontrar esta nueva visión dentro de ti. Esta nueva visión que tienes sobre el bosque, sobre la naturaleza y sobre el universo. Observa los árboles, las plantas, los animales y comprendes que tu percepción de las cosas ha cambiado. Y es a cambio de la pureza que sientes en ti. Estás puro, inocente, y en este momento, junto con el universo, cualquier cosa que tú pidas se te ha concedido y estará todo bien. Y relájate sintiendo seguridad en este intercambio. Inhala y exhala cualquier obstáculo que te interrumpa. Y pide que el universo te abrace. Y prepárate a experimentar el inmenso amor que irradia. Y puedes refugiarte en ese amor. Así, cuando necesites ser perdonado y sanado, está a tu disposición. Y puedes pedir cualquier consejo sobre alguna situación, alguna relación. Puedes hacerlo ahora. Y abre tu corazón ahora e invoca la luz para que la luz se haga presente en ti y permites que esa luz envuelva todos los niveles de conciencia. Y ve cómo la luz se mueve en todos los niveles. En el nivel emocional, en el nivel espiritual, en el nivel mental. Y te abres. Y permites que tu corazón expanda esa luz, sintiéndote protegido, guiado. Y comienzas a moverte lentamente hacia este lugar nuevamente para hacerte consciente. Te estiras, estás en paz. Tomas una respiración, exhala y sientes toda la armonía alrededor de ti. Y empiezas a volver aquí y ahora. Estás presente contigo.
y las bendiciones ya están dadas. Baraka Bayat.